80, moarvat dre izelded a galon. Ret eo lavarout e oa tost-tre Erwan Helouri ouzh spered ar Frañsiskaned. Plijout a rae dezhañ Sant Frañsez tre ha tost e oa ouzh ar Frañsiskaned. Ha pa oa e Roazhon dija e oa kustum da vont da Gilev ar Frañsiskaned da studiañ gante, dreist-holl da studiañ ar Bibl, da studiañ ar skriturioù sakr gant, gant ar Frañsiskaned. Hag ur wech erruet e Landreger en deus kendalc'het d'ober kement-se, met neuze en ur vont da Wengamp. Peogwir e Gwengamp e oa kouent ar Frañsiskaned d'ar c'houlz-se hag ar Frañsiskaned a re kentelioù ivez. war an danvezioù-se. Hag Sant Erwan a oa en em lakaet neuze e skol ar Frañsiskaned. Soñjal a reer e oa marteze ezel deus an trede urzh, deus trede urzh ar Frañsiskaned, met n'eo ket bet prouet. Bon, forzh penaos, setu Erwan Helouri beleget gant Alan de Bruc, eskob Landreger, ha neuze eo e voe fiziet ennañ evel person parrez Tredrez, neuze betek 1292, e-pad seizh vloaz. Alese e voe anvet gant an eskob Geffroy de Tournemine da berson e Louaneg, tostoc'h ouzh maner Kervarzhin. Neuze e ouestlas muioc'h c'hoazh e amzer d'e labour a berson, sikouret gant ur c'hure, rak e kement parrez ha Louaneg a oa ur barrez vras, hein, n'eo ket hepken Louaneg a oa, met Kervaria a oa ivez dindan Louaneg Kervaria a oa un, un drev, evel ma vez lavaret, deus, deus, deus Louaneg. Neuze, Overenn d'ar Sul, evel-just, ha war ar pemdez e veze alies e Kervarzhin, er maner. Aze e Kervarzhin en devoa krouet, treuzfurmet kentoc'h e di, e vaner, en ur seurt ospital evit degemer an dud klañv, met muioc'h c'hoazh an dud kozh hag an dud nammet hag an dud Ampechet evel ma vez lavaret, bon. Kofesaat an dud, evel-just, ober katekiz d'an dud vras ha d'ar vugale, reiñ sakramanchoù an dud, dreist sakramant an nouenn, evit an dud e par ar marv, sakramant ar briedelezh d'an dud o timeziñ, Ar vadeziant evel-just, mont da welet an dud war ar maez, mont da welet dreist-holl ar re glañv, bon, prezeg hag avielañ an dud. Rankout a reas stourm ivez, a lavar an testoù, enep e blegioù fall, evit lakaat, evit lakaat gras ar spered da drec'hiñ war c'hoantoù e gorf, war c'hoantoù ar c'horf. An dra-se a vez kontet e-barzh ar prosez a vez komzet diwar e benn goude. Gouestlañ a ri e holl amzer d'e abostolerezh ken e tilezas war-dro 1300 e garg a ofisial deuet da vezañ re bounner evitañ. Sikouret e oa en e stourm speredel gant reolenn an Trede Urzh frañsezat a oa ezel anezhañ moarvat. Tremen a rae eurvezhioù o pediñ, ur wech e Kervarzhin, un devezh e oa chomet hep dont er-maez hag o pediñ adalek ar beure betek an noz hag hep debriñ. Ur wech all, pemp devezh diouzh renk, hep kousket hag hep diskuizhañ. Setu ar pezh a gont an testoù en o, en o danevell. Yuniñ a ri da nebeutañ tri devezh bep sizhun, d'ar Merc'her, d'ar Gwener ha d'ar Sadorn, hep kontañ e-pad amzer an Azven hag ar C'horaiz. Aze neuze e yuni bemdez. Ne zouge mui nemet e, e, e ze, manac'h, gant ur gabell war e benn, ha dindan ur roched kreun a lakae, a lakae anezhañ da c'houzañv kalz. Peogwir e oa reut an dra-se war e, war e groc'hen, ha leun a laou ouzhpenn-se, evel ma 'm eus lavaret deoc'h. Lakaat Hag ar wezh. Hag ar wezh, ne lavaran ket, ne gomzan ket eus ar wezh. Lakaat a reas meur a hini. da zilezel e vuhez fall evit dont da ren adarre ur vuhez kristen reizh. Komz a reer da skouer deus meur a skouer, ha kemeret e-barzh e-barzh an, an testennoù amañ, da skouer Thomas an uzurer o vont en urzh ar Sistersaned, Adeline Randeline, merc'hed kollet, hervez an testennoù, o tont da vezañ anvet c'hoarized Sant Erwan. Prezeg a ri e-lec'h ma veze goulennet, e brezhoneg, e latin, e galleg. E galleg ivez peogwir aet er-maez deus Breizh-Izel evit prezeg ivez en tachennoù ma veze komzet galleg enne. Neuze, o kontañ, o tanevellañ buhez ar sent evel skouerioù da vont war-du an Aotrou Doue. War a greder en devoa skrivet e latin ul levr diwar-benn buhez ar sent, Flores Sanctorum, bleunioù ar sent, met siwazh n'eo ket bet kavet al levr-se. Alies e ri Erwan troioù er parrezioù gant e eskob a Landreger. Met mont a ra ivez da birc'hirinañ en eskoptioù all, e Kintin da skouer, evit enoriñ gouriz ar Werc'hez, e Lokorn evit enoriñ Sant Ronan, e Rostren evit kerc'hat koad evit iliz-veur Landreger. An iliz-veur en deus anavezet Sant Erwan ne oa ket an hini a weler bremañ. An hini a weler bremañ a zo bet savet war-lerc'h marv Sant Erwan. Sant Erwan en deus anavezet an iliz kozh, an iliz roman, ne chom diwar, diwarni ken nemet ul lodenn, pezh a vez anvet e Landreger an tour, an tour Hastings, a zo deus, an, deus amzer Sant Erwan. Ar peurrest n'en deus gwelet morse. Erwan a ye dalc'hmat war droad, gwerzhet en devoa e varc'h evit reiñ an arc'hant d'ar re baour. Alies e vez unan eus e servijerien, deus e vevelien gantañ, oc'h ober tro ar maezioù evel Toull e Flamm, evel Jaffré Jupiter pe Yves Hospice. Prezeg a ri meur a wech bemdez. Ur gwener ar groaz bennak e roas seizh sarmon adalek ar gouloù-deiz betek ar serr-noz. Ha d'an hini diwezhañ e krogas evel-just da fallaat, da semplañ. Prezeg a rez zoken er c'hroaz-henchoù o vodañ an dud tro-dro d'ar groaz, prezeg a rez ivez en tiez ha war ar plasennoù. Ken anvet eo deuet da vezañ e Bro-Dreger ken e voe graet anezhañ beleg santel da Zoue. Diskouez a rae ur garantez divent evit ar re baour. Savet en doa un ti-degemer evite e Kervarzhin. Eñ e-unan a roe boued dezho, lojañ anezho, ober war o zro, gwalc'hiñ anezho, louzaouiñ ar re glañv, reiñ dilhad net propr dezhe. Sikouret e oa el labour-se gant ur mevel hag e wreg en devoa degemeret en e di e Kervazin hag a zo chomet gantañ betek ar fin. E holl beadra a ye da get evel-se tamm-ha-tamm ha ne vane netra evitañ. A-benn ar fin e c'hoar hag e, hag e, hag e dud all a oa deuet da vezañ nec'het gant an dra-se o welet penaos e tispigne Erwan e holl arc'hant evit ar re all hag zo, darn zoken deus e vreudeur ha c'hoarezed a oa, oa bet o soñjal ober ur prosez dezhañ, enep dezhañ peogwir e tispigne pep tra da lâret eo ne vije chomet netra diwar war e lerc'h. Bon, hag int evel-just a oa a soñje dezho e vijent bet heritourien dezhañ, neuze e vije rask pep tra a-raok, oa netra da gad ken, oa tamm kreun ebet ket da lakaat dindan o dent ken. Setu. Ha pa varvas a-benn ar fin, ne oa koulz lavaret mui netra da skrapañ e Kervarzhin. Pep tra a oa bet gwerzhet ha roet. Gwerzhet en doa ul lodenn vat eus e berc'henniezh evit sikour ar re baour ken e oa fuloret tud e familh. Kemer a reas preder ivez evel ofisial gant iliz-veur Landreger a oa e stad fall. Ha mont a ri da c'houlenn an aluzenn, da c'houlenn arc'hant evit adsevel an iliz-veur, evit klask koad evit adsevel an iliz-veur ivez. Evel-se e oa aet da Rostrenn, peogwir e oa koajeier bras tro-dro da da Rostrenn evit evit kaout koad ha degas ar c'hoad-se da Landreger evit adsevel an iliz-veur. Ar marv, penaos eo marv Erwan Helouri? Abaoe dek vloaz emañ person e Louaneg, uzet gant al labourioù a bep seurt hag ar vuhez strin hag ar vuhez strizh emañ o ren. D'e vignoned, itron Tiphaine de Bestivien, ur benitourez dezhañ, e lavar emañ tost d'e dermen, tost d'e varv. E deroù miz Mae 1303 pe fin miz Ebrel e teu terc'henn dezhañ, met derc'hel a ra d'ober evel na vije netra evit chom hep ankeniañ e dud. D'al Lun 13 e ra ur gofesadenn hollek da berson ar Vinihi. Ha frealziñ a ra e welen, va digarezit, e welanaderien, ar re a deu da welet anezhañ. D'ar Merc'her beure en doe c'hoant da lidañ an oferenn er chapel. An eskob, tadoù abad Bear ha Boporzh, kichen Pempoull, arc'hdiagon Landreger hag un denjentil eus strollad e vignoned a rankas gwiskañ anezhañ ken gwan ma oa deuet ne c'helle ket gwiskañ e zilhad e-unan ken. D'ar Yaou, gouel Yaou-Bask, e selaou c'hoazh meur a benitiour ha kofesaat a ra c'hoazh ha kofesaat a ra c'hoazh an dud o devoa c'hoant da gofesaat o fec'hejoù. Kouezhañ a ra ha rankout a reer e astenn war e blankenn koad a servij dezhañ da wele. Hep goubenner dindan e benn, peogwir peurvuiañ dindan e benn e oa ul lerv tev evel-se, marteze lerv, lerv an aviel, pe neuze un dra bennak kalet, ur c'hased bennak, hep plouz hag hep palenn. Dilezet en deus e roched kreun, en deus fiziet e tad abad Boporzh. D'ar Gwener e tered e Barizianiz eus Louaneg evit e weladenniñ, o degemer a ra daoust d'e wander. D'ar Sadorn e voe kinniget dezhañ sikour ur medisin, met nac'h a reas. Gouzout a rae e oa fin dezhañ. Goulenn a reas ar gomunion ha sakramant ar re glañv ha nouenn a resevas e fin an devezh gant devosion vras. Goude-se e kollas ar gomz, met ober a reas c'hoazh meur a sin ar groaz. Rouezañ a ra e anal diwezhañ, dont a ra sklêrijenn ha mousc'hoarzh war e zremm evitañ da vezañ bet dislev e-pad e vuhez. An dra-se a zo kontet gant an testoù e-pad ar prosez. An deiz war-lerc'h, 20, e vo kaset e gorf en iliz-veur Landreger gant ur brosesion vras a dud An eskob e penn ar brosesion. Lakaet e voe e gorf en iliz-veur gant ur, gant, gant ur morad a dud o tont en iliz-veur. Pep hini a glaske kaout un tamm eus e zilhad evel relegoù. Tud all o pokat d'ar c'horf, darn all o stekiñ gwalinier kroazioù ouzh e gorf evit ober relegoù gante. E gazul overenn e Louaneg, e vrevial er Vinihi a zeuas da vezañ relegoù prisius. An overenn interamant a voe lidet an deiz war-lerc'h, leun an iliz-veur evel-just, ha douaret e voe e-barzh e-barzh an iliz-veur. Diwezhatoc'h e voe lakaet ur maen-bez plat a-us. Bez' e oa bet burzhudoù dija graet gantañ a-raok e varv. Met goude e varv e voe kalz muioc'h c'hoazh a vurzhudoù graet gantañ. Hag an dra-se, an holl vurzhudoù-se graet gantañ goude e varv, a zo bet kontet e-barzh e-pad ar prosez a santelezadur a gomzin diwar e benn bremañ, ar prosez.